Oh, tēnā koutou katoa i runga i te, i te raru uh, o te waea o Matua Tom, uh, ko riro māku hei mihi atu ki a koutou mā. Uh, te mea tuatahi ka, ka whakaaro atu a mātou, ka tangi atu mātou ki tātou ki te whare o um, te whānau o uh, Derek, a Matua Derek Worcester, nāna i, i hinga mate i, i nā pō, nō reira, ka tangi, ka tangi, uh, ka tangi atu. Um, uh, ka huri ki a koutou mā, um, ngā whānau o te nehenehe nui o, o Tainui whānui, uh, kia pupuri tonu ki tō, ki ngō tātou whānau, ki ngō tātou tamariki, koroua, pakeke mā, um, i runga i te mōhio, kotahi te, kotahi te oranga um, o, o tātou, nō reira, uh, kia aroha atu ki a koutou, kia aroha mai, kia aroha tātou i a tātou katoa. Uh, ka tīmata uh, ahau i tētehi um, whakaaro uh, e pā ana ki um, uh, ki, te, ki te taiao. Um, tēnei he momo uh, pātere, he momo karakia uh, e pā ana ki te au. Uh, ko tēnei me te au, he kupu anō mō te kohu. Uh, e ko tēnei, uh, he, o, e rua ngā momo kaupapa o te, o te pātere nei. Ko te au, uh, oh, ka huri ki te reo Pākehā, ki, ki te whakamārama. So I'd like to open just with a, with a chant uh, which I've composed, and it's about uh, the fog or the mist. And it has two meanings. The first is a physical meaning, to be surrounded by fog, but it also the metaphorical meaning of when, when our vision is clouded, when our thoughts are clouded. And it follows on from um, the, the news of the passing of uh, Derek Worcester, in that sometimes when things like this happen, our, we can't think clearly, um, we can't see clearly. But what this pātere does is it acknowledges that. I don't ask for kia hiki, kia hiki te kohu to lift the fog, but it rather acknowledges that it that is there, can't see, it's all around us, um, and that we um, sit within the fog until it's time for it to lift. Um, so, uh, ai, ka pātere ahau. Ko Pakitia au e te aha, ko Pakitia au e wai, e te au. Te au ki maui, te au ki katau, te au ki muri, te au ki mua, e te au. Te au whakapohe, te au whakahuna, Te au mōhū, te au tupua, e te au. Korohikotia au e te aha, korohikotia au e wai, e te au. Te au ki runga, te au ki raro, te au i konei, te au ki kora, E te au, te au ngoki, te au korepo, te au titonga, te au whakaroa, e te au. Ko wai kei tua, ko wai ka mohio, he tupua, he aitua, ko wai ka mohio, na te au, na te au. Nā te aui. Nō reira, ka huri ki a koe e Maria. Tēnā koe Tūmoana mō te kawe tonu i tā tātou karakia kia, kia mihia e tātou te rā, kia tangihi, tangihia e tātou te pō. Engari anō te kōrero Ka pō, ka pō, ka ao, ka ao, ka awatea. Hei a konei, ka awatea, ka puta anō tātou ki tētehi atu rangi. Um, ka tae anō, ka rongo i ngēnei kōrero mai i Ngōnsu. e pā ana ki tō tātou pāpā ki a, ki a Derek. Nā reira, ka paku panoni au i tāku i whakarite ai. Ā, i au i te reo tātaki Aotearoa, i au e, e āhua taiohi tonu ana, 23 taku pakeke i taua wā, 22 tau ki muri, ā, i mahi au i TVNZ i um, Tāmaki Makaurau. Ana ko Derek tētehi o ngā mātou rangatira i taua wā. Koira tana tino pūkenga, ā, ko te mahi roti i te ao pāpāho, me te tuitui te tangata, ā, me te nui o ngā mōhiotanga o taua tangata ki taua ao. He tangata tau, he tangata hūmārie, ā, he tangata he ngāwari te haere atu ki a ia ki te, ki te kōrero, ki te noho tahi, ā, mō mātou ngā, ngā ihu hūpē kātahi anō ka kuhu atu ki taua ao o te ao pāpāho, koia tērā i āta ārahi i a mātou. Me te pai te rongo i tana hokinga atu ki tōna pāmu, ki tana taurikura i Pukāria i roto i te nehenehe nui. Pakeke mai ia i roto i a tātou, he Maniapoto tūturu. Ko ngērā hononga i ākona e au nō, nō muri mai. Nā reira, e, e tangi ana, e tangi ana te ngākau, ā, kāre kore, ka uwhia tētehi kapua pouri ā, ki runga i a mātou o taua ao. Ana, ka taetae te mahi a te tangata ki runga i a ia, ki te tangi, tangi atu ki a ia, nā reira, Matua Derek, hika, um, e hoki, e hoki ki ngō tūpuna. Ā, ana, kei roto tātou i te wā o te maramataka ana ko Tamatea. Tātou e, e ngana ana ki te whai, e, e ako ana ki ngēnei āhuatanga, ko te rā tuarua o Tamatea, ana ko ngā āhuatanga ka pā ki a tātou, ā, mehemea ka whakaaengia kia pā ki a tātou, mā tātou anō ngā tātou āhuatanga e tiaki, whoi anō, um, ko ngā āhuatanga o te anipā, o te āmaimai, o te hōhā, o te riri, o te rongo i te, te korenga o te ngoi. Koina ngā āhuatanga ka pā ki a tātou i ngēnei wā. Ana, i tau mai te ua ki runga i a tātou, ā, e mohi ana tātou ki ngā hua o te ua. Ana, ko tētehi hua nui o te ua, me ua kia kitea e tātou a Uenuku. Ki te kore he ua kua kore a Uenuku. Nā reira, Uenuku kai tangata, ā, kua hao nei i tēnei o ngā rangatira o tātou, a, a, a Matua Derek. Um, anei rā tētehi uh, ruri paku nei mōhau uh, e taku pāpā. Tāwhana mai ko Uenuku, he kahukura ki te rangi e āniwaniwa mai ana, Kōpere ko te aroha pūmau ki runga i a Papatūānuku e takoto nei. Uenuku dances across the expanse of the sky, cloaking Rangi with a myriad of hues. Timeless love shoots across the heavens, landing lovingly upon Papatūānuku. Tēnā tātou. Yeah, very um breaking news to receive late last night. Um, mm, but yeah, thinking fondly of the last time I saw Koro Derek last week was uh, when our whānau went to uh, perform karakia along Te Ara Waiwaia i Ōrāhiri, anō Torohanga, in preparing the soil for uh, the planting of native riparian plants. And just what a, a beautiful morning that was with, with Koro Derek and with our whānau. Uh, hmm, but also reflecting on the time as well. Uh, the time of uh, Te Waka o Matariki moving through And casting its net to take our loved ones and mm, one of the kōrero used at, at home, back home, speaks of that net that is cast, taking our aitua. And if we look to uh, to our world, to uh, those who've been fishing or have seen, there are many uh, larger uh, sharks or other children of Tangaroa who will follow those like larger cast nets and just thinking of these past few weeks with our tumuaki. You know, the passing of many of our loved ones and now our chair, Derek. Uh, oh, so just want to offer up a karakia into that space to close us off. Nō reira e te whānau, kia inoi tātou. Piki ake, piki ake tāwhaki i te rangi tuatahi, i te rangi tuarua, i te rangi tuatoru. He rongo te pōuritanga. Piki ake, piki ake tāwhaki i te rangi tuawhā, i te rangi tuarima, i te rangi tuaono. He rongo te pōuritanga. Piki ake, piki ake tāwhaki i te rangi tuawhitu, i te rangi tuawaru, i te rangi tuaiwa e rongo te pōuritanga. Piki ake, piki ake tāwhaki i te rangi tuangahuru, i te rangi tuangahuru mā tahi, i te rangi tuangahuru mā rua. Te rire o ngā rangi, te toi o ngā rangi, te ahurei e te mana, te whēriko e te tapu, haere e te pōuritanga me ngā āhuatanga ū ki tua o Paerangi. Kia tātaka mai ngā tauwhirotanga, ngā manaakitanga o te wāhi ngaro. Tau ana mai ērā āhuatanga papai ki runga ki a tātou e tangi nei, e mōteatea nei. Tau ana mai ngā āhuatanga papai ki runga ki a Parewaiono, ki runga anō hoki ki a Te Keeti marae, tau ana mai te ao mārama ki runga ki te whānau o Derek. Tēnā e te ao, whakaheke i runga, whakaheke i raro, whakaheke i roto, whakaheke i waho, whakaheke ki tua. Kia tī, kia aho, kia tīaho mai i roto. Tītoko te ao marama, whano, whanake, tū mai te toki, haumi e, hui e, tāiki e. Nō reira e te iwi, Āe. E mihi kau ana ki a koutou whaka, kua whakarauika mai nei ā, ki tēnei o ngā tau e karakia nei, nō reira e te iwi, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa.